musica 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 holy shit che cazzo vi ho combinato a questo Strappataiz, bro! No! Holy shit! Holy shit, bro! Holy shit! I say, I like some other motherfuckers, I could make you rich, make you rich, make you rich, make you rich, and then I can make you that I can take you there, baby, you won't make it bad, going sick, I don't wanna make it bad, go and say, I don't wanna make you sad Strappataiz, bro! What's the difference? I don't know what the difference! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Sì, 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 vabbè. Sì, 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 vabbè. Sì, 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 vabbè. Sì, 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 da granare, da granare. 1.700, 1.700! Buono, buono, buono! Sì, sparo, tu cerchi di uscire, cerchi di uscire. Holy shit! Holy shit, fraто! Sono 1000 grazie, sono 1000 grazie... Ok, lo trattano, lo trattano, lo trattano. Spero che farò bene Spero che farò bene Holy shit Anche top Oh no Spero dopo Holy shit Spero che farò bene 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 Oh una estera Una estera Una estera Una estera Una estera